Salam orasma dihita salutna satapuka parmingguata di minggu sadarion atong taparadema roha do pikirata tinalao mamuji pasangapon guarni tuhata martang yang di maita di bagasan rohata. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhudna. Pinuji ma debata situlu sada na pajupak kon hita di Minggu paupaton dung Trinitatisun. Ibanado na mengaramoti hita jala nama parmudu-mudu hita di bagasan pardalanan ningoluta. Di sada minggu naung tabulus tapuji jala tapasangap ma ibana ala saluhut nai. Marhite topik ni minggu ta sadarion dipaingot do hita na debata do mamasu-masu hita di bagasan ngoluta alani hita ikodo gabe pasu-pasu tu nahumaliang ido bahen didok di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Pinuji ma debata sitolu sadani nang upasu-pasuhon ragana. Atong tapasadama rohata lama muji dohot pasangapon tuata situlu sadai marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nako tu dulu ni Jahoba jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai hala pertangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata jala amanami sayurupi mahami asaunang madele hami ujuro hapuguson tuhami jala saunang magopo hubain hami silehon-lehonmu nadinggani ujuro pasu-pasum tuhami ramoti hami asaunang marpos ni roha hami
tu arta na dihasyanganon, lehon dihami hapurseaon, asa dohot hami parjabar di sitianon, ni akana porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, sarodi patik pasapuluhon. Sonoma hatana, patik palimahon, ikon pasanga pemuda natorasmu, asa martuaho jalaliling mangulu di tano nanilihon ni jahuba di batam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo maka tidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Songonima saat ni patik ni debata, atong rap mangidugugo mahita, tu debata lo mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, saya pardubi mahami manglawan nahombar tu patikni. Amin. Oh
Satopoti ma dosata nagudangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan parasiroha midahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Ali Tuhan debata dung manang 3 bulan hami tinggal di bagas karejo sian bagas jalamar minggu di bagas. Nuaing nunga masuk hami tu sada tatanan ningulu nai baru na ginoaran new normal life. Namadok nunga boy hami madalani ulau nami sigano pari songon na somal. Alai kontok tong do jamut hami di namadalani ngulu siganum ari. Aladang harus sidung dope sahiton sian parnguluan nami. Alani sian uduk niroha rodo hami tuadopanmu mangido asini roham. Asa homa nama dongani hami madalani ngulu namion. Unang paloas di bagasan biar. Alai urupi mahami asa mangulu di bagasan roha namar pakirimon dohot pos niroha nasiako. Ale Tuhan debata nami, sai homa nama dongani hami. Ale Tuhan debata, hodo debata na upasu-pasuhon godang ni pasu-pasu di parnguluan nami. Dilihon hodo asini roham na godangi, gabi boy hami madalani ngulu namion. Saluhut nai, tungalani denggan basam doi, songon na pinatupam tu na posom si Abraham. Na manunggihon ibana sian parnguluan na leling tu sada ngulu na baru nago pasu-pasu dohot asini roham. Mamasu-masu ibana asagabe pasu-pasu tu saluhut. Alai Tuhan jojodo di pardalanan ningulu namion dangga be pasu-pasu hami tu na humaliang balik sa gabe bosir ni hasese gado di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni masyarakat dohot maradopon akana tinopa. Alani Tuhan rodo hami tuadopamu na badiai mangido asini roham. Sayunang pabali hami sian adopamu. Sai patu pamahami gabe pasu-pasu tu saluhut. Ale Tuhan debata amanami, saya si maroham Tuhan. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitopa nasan adong paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akanahu ulah hami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situ dohona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami. Ale di bata nami peringgan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sesesa madosa nami saluhutna. Jala suruh mato dimpar badia turuhan nami be. Asa terbayan hami mangoliho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami tuhanguluan na sora suda. Na pinar bagam di akan na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sesan ni dosata. Para si roha jala perdingkan basa do Jahoba.
labat tarimas jala parar siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu aka dosa ta. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma didibata na digicang. Hatani dibata turpu epistel di minggu ta sadarion minggu papoton dung Trinitatis tersurat di Rom 15 memukasian ayat pitu saro di ayat 10 tolu. Sonoma hatani dibata dibayani masih jakonan mahamu songon pajakoni Kristus dihita bahen asangapon ni debata. Hayot lo hudok, naong gabe pangoloy di akan antar sunat do Kristus alani hasitongan ni debata, laho pahoton baga-baga natu aka opu najolo. Alai dipasangap akka sipili biguido debata alani asini rohana. Songonong tersurat alani do pujio kuho di tonga-tonga ni akka sipili bigu jala edehono kuma goarmu. Jala didok dinang asing muse, marolok-olok mahamu akka sipele begu rabdohot bangso. Jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sude hamu akka sipili bigu jala pujion ni salhut akka bangso ma ibana. Alai gokma di basa-basahon di bata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha doho dame di bagasan hapor seaon asalam sumurung hamu mar pakirimon pinar gogon ni todi parbadia ima sahadna martuama akan atu mangihon hatani di bata jala nau piopsa. Amin.
ka tidak koma porsiaot tay songon na hina tidak koni nongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jauba ido ama pargogona suatu dosan na tumau palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanan itu buhon ni si Maria nagabe-gabian siat todi parbadia adorok sohabubuhan ido tuata na tumaon na bernit di pauman ni silatus na mate tarpajal di bana di benar silang na tuat tubanua turu dung ditanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana paimam laksugot tu tanoon maumi halak na mangulo dohot na mate au perseadi tondi parbadia jaladong sada huriana badia huria topan ni alak Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot dianguluan nasora sudah amin. Horas mari tasaluna tatangihon ma acara tikting dihita di bagasan minggon ima di minggu paupaton dung trinitatis topik minggu di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu na parjolo bema berengotan na di acara ta torok ni par minggu nasalpu dohot pertanyaan na paduahon pamasu-masuon tikting paduahon neng majalo pasu-pasu parbagason ma imayana kota Daniel Jos Mikael Silaban anak niamata Parlin Silaban nahinan tubuni nata neti sihobing nahinan sian huta gang kubu 2 nomor 52 huria HKBP Jeruju dohot orana Kristi Prida Sitorus Boru niamata mangatar sitorus tubuni natai Titin Agustina Boru Manurung sian huta jalan karet komplek nuansa alam nomor Asia ruas nihuria HKBP Jeruju pamasu-masuan nasida di hari Sabtu ima tanggal 10 sada Juli 2020 di gereja tahun masuk pukul 10 tikting paduahon nomor bagas neng majalo pasu-pasu parbagason ma imayana kota Jackson Huges Sitopul anak niamata John Peter Sitopul nahinan tubuni nata Mariati Boru Manalu sian huta ganggua sia Perum 2 huria HKBP Jeruju dohot orwana Sumiati Boru niamata Junpin tubuni natai Siti Marsono sian huta sahang ruas nihuria Jeruju pamasu-masuan nasida di hari Sabtu ima tanggal 10 Juli 2020 di gereja tahun masuk pukul 10 WIB nah mengudut pertanyaan di hari Selasa tanggal 7 Juli 2020 pukul 10 sia WIB toktongdo di Patu Pahuriata pertanyaan asa tahi utama di gereja boy ro tu gereja alai marhite protokol kesehatan bodo hita ro tu bagason tu bagas ningurian itu hata pertanyaan sude wek boy dengan protokol kesehatan jala boy do marhite live streaming asa dihiton ma di bagas tabe na mangudut nomor 4 padidion nabadia di minggu sadarion tanggal 5 Juli 2020 pukul 10.02 WIB patu paun ni huriata ma padidion nabadia tu 5 halak poso-poso ni huriata takas di pabotohon tu sude ruas hinorhon di situasi noengon gabe terpisah ma tapatupa acara padidion nabadia sian acara minggu umum jala tu sude natoras nanaing mabuan yanakon tu padidion nabadia asaro dung 10 minggu arian na nomor 5
Permingguan Huria manang new normal. Minggu tanggal 12 Juli 2020. Ibadah pagi masuk pukul 8.30 WIB. Ima nama dohoti di Manogot wek ek Saudi dohot wek Bethesda. Ibadah siang masuk mamu sengani pukul 10.30 WIB. Ima nama dohoti wek Maranatha dohot wek Estomihi. Jala live streaming turasna subui madohoti di gereja. Ibaratna nah orang sehat badan akan namar poso-poso buima melalui live streaming. Napa-nopon marguru malua. Hobar tu program ni huriata di bulan Juli patu pauta mamuse marguru malua tua yanakon ni huriata. Alani asa tadaptar homa yanakotai tu uluan huria marhite mabuan surat pengantar sian situa we nabe. Nabapi Tuhan, selamat hari ulang tahun. Majelis dot turas nihuria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan turas nihuriata na berulang tahun di mingguan. Ima sian tanggal 5 Juli sahatu tanggal 10 sada Juli 2020. Nas pebingbing Matius pitu ayat pitu sahatu walu. Takas mata jaha di bagas tabe. Penerimaan doh pengeluaran bermata bereng na di acara begitu melalui live streaming begitu bereng otak pengeluarata doh pemasukan. Songoni nang natapatupa dia kabagas tabe perbingguan adong doh kami di live streaming aka na tarpatupa bolotung adong nahurang boido di patakas tu kahuriata raide du hami di patakas songonima tikting pakobasion parhepengon di huriata di samingguan dohot akan nanang suhobasan tu minggu naron maulate dia katangiang partisipasi dukungan di sude program huria saya ditupai tuhani manasa pikiran gogo do pabahenata tu huriana Ganu mai tamanangyakon nasa pakobasion di huria tu mingguan asa tu remerdalan bae sangap ni guar ni tuhata horas maulate madihita. Debata na sumurung sian salu naroha. Ima mangeramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tuhamu amanami na nami. Tuhita salut namar minggu. Ba selamat hari minggu ma tuhita saluhutna. Barita naulis yan hata ni tuhata di parminggota di Tikyon imana tersurat di buku Sada Musa biddu 12 mamuka sian ayat sada 1 ayat 2 ala miduk dohita mabua buku Bibel tajahama
marsoring atau secara responsoria. Omma didok hatani tu hatta sada Musa bidu 12 ayat sada 1 ayat sia. Habu bukas ni si Abram. Dungini na Jehovah mamadok si Abram bukas maho sia tano hagudangammu. Dot sian hatutubum dot sian bagas ni amam. Tutano si patuduhonokku tuho. Jala pasu-pasuku aka nama masu-masuho. Jala toroku ma aka nama muraiho. Jala dapotat pasu-pasu marhite-hiteho salhut aka bangso ni tanoon. Dungi dia rahon si Abraham si Sarai jolmanai dot silot anak ni hahanai rodi sude na sinamot samut nasida dot jolma akanatni nuhor nasida diharan jadi bukas manasida laho tutano Kanaan jadi dung tolhas nasida ro di tano Kanaan. Dungi Roma Jahuba dida si Abraham di dokma tupino parmuma lehonok kutanoon jadi di pajok di sisa ada langgatan di Jahuba na di idanai. Dungi bukas muse si Abraham lahodopa dang sina. Tuhita salut amanami nanami dot napung hita dison. Molo si Abraham diluat haran namar huta di sakuta. Adong rumuse nasu di parbuat dot tangiang sakuta. Alisahat dutu Kalimantan Barat. Jadi adong do di dok kata debata adul sia pikiranmu do di pasak debata tuho lebih dari pikiranmu Tuhan telah berikan kepadamu berkah. Ido mabek kita gabe magudang di pangarat Tuhan. Mangingoti songot tatiru masongon na diturpuk jami taon. Saat di Kanaan, saat di pangarat Tuhan. Saya diingat si Abraham do pajongjong ima inganan pamilian tuadupan ni di bata. Nah paduan pengajaran manang di dia be saat di pangaratun dia cari do patik ya Taurat nina molo di bahasa Hebrew Taurat diajarkan patik nasapulu diajarkan adat istiadat diajar hodot kasud noposo nak pesahat di pangatuan. Jadi dia termirip do hitalak batak kate. Diajari do patik nasapului, diajari do ima taringot adat istiadat habatakoni. Alana ikom perlu do hita peturut identitas. Unang atong alang soalang Batak. Molo di daerah pesisir pantai apalagi di Sumatera Utara, mulai Sumatera Utara, sahat tuasahan, Labuan Batu dia. IDC siadong do di Batak dalle. Ai sepuluh sinukku si boto betarobbona. Bahasa Batak bisi boto. Sinukku sedia mak tuba dia mak opungmu di dia marhut sonai boto be. Lagi boto betong tarobbo. Ai sonahi abe dibuat tubuh na pasugit. Batubu di sob batubu mak. Sebongan manadda bona pasugit na beima tokin nai ya dong dotong songoni pengalaman niba daerah pangaratuan
Mabemar ka pengen papedek-pedek. Depan. Gabi AN di blokon, gabi P. Ngaji. Ngamawe menusugu tu narak kalak batakon. Tokinai magopi dang marmar gabe. Identitas terjadi krisis. Tokinai di hitalak batak. Imana mahasiswa. Jadi ido dakola langgatan pamilya di pasar. Alih pengajaran selalu diberikan kepada anak-anak. Taringot hatan di bata patik. Taringot langgatan diajar untuk aka sudut no poso. Tonglo diajari. Taringot adat istiadat. Tonglo diajari. Taringot namarede mamuji pasangapur di bata. Ay tinggal lu sudah. Ima urkastim di luar haran nakin ditikin halau mangarato. Tuinganan disuruh debata kanani. Sorong. Contoh nape sormatu mas Abraham lenona harta waris sod. Tinggal lo di puna pasugi dahian. Lenon ni Abraham tu puna parnora. Tidak ada. Hanya diberikan ima harta nahot rori saliling nado ima marhite napasahaton pangajarion tudak dana napasahaton pangajarion diboto martangiang dipasahat diboto taringot marasiasi diboto taringot adat istiadat asal lestari unggabe didok batak dalle diboto pasato pilihan tuadupan ni debata. Tuhita saluhutna napaduahon berengot tadison. Ima buado hita gabe saluran berkat. Mulutaboto siatoro sude alania siasi debatado pasu-pasu tuhita. Jadi dibatudus dosongon eme moloram mengamar biur be emeng lamuduk do ibana serep diajar do ima teologia padi semakin berisi semakin merunduk diajari do marserep ni roha ingat teologia padi semakin berisi semakin merunduk lapatanda di boto do dan ngalani gobokku naga bisongono nau di pangaratoan di Tanah Kanaan mengajarkan kerendah hati di dalam kehidupan. Itu. Nakpe di pasar di bata pasu-pasu. Ndaknya kamu jadi saluran berkat. Pasu-pasu sumalinda berengota di son. Ima neng berengota. Ya tano janji Tuhan kepada Abraham di Kejadian 13 ayat 14 sampai 17. Ya, kekayaan berkat rohani. Kejadian 13 ayat 2, Kejadian 13 ayat 12. Hagabian nasangapon hamorau di pasahat. Tano, hajol maon, sahat di pangaratoan, adong provisina, esona tanong hatubuan neng. Tapi, magudang do ibadah di sini. Iman yang berengota, dia jaro parjolo ima teologi kerendahan. Napaduahon, ima saat di moret pohon terbantin labatana di si asa diingot do di saluhutna ya marsahor molo di pikiran si Abraham tobak longo-longo dan no di kanan sorong jolma di api duk saat di si ngaduk piga-piga jolma di si maringanan marhuta bah dang nagabe kaku ibadah di pangaratoan alai do di mana? Tong do dipatuluhon dirina. Mamuji pasang po di bataro pasaton akapele situ po di mana? Martangeng di mana? Holanon berengot tadi si ya dia ingat untuk menyembah Tuhan. Mulate mak di zaman corona nate. Di bayana kahuria do solusi. Sangado di dok stay at home alai dan mungkin so sahat berita naulida menape sangat disuruh 3 bulan hita holanda dijabu alai di usau duria do sahat berita nauli
alai memakai sarana IT. Itu nang gabe motok alani situasi kondisi gabe susahat barita nauli. Omma di zaman modern sonari dengan nama ngabati. Boido tong marminggu pakai live streaming. Boido tong di Patupa tihaka pakatayon marite Zoom, marite sermon pakai Zoom. Boido diaka na asing dipakai akan nampar kuliah, persikola pakai Zoom. Jadi tong do, hati orang di sahat do, nak situasi tidak memungkinkan. Pengajaran itu juga harus terlaksana biarpun situasi kondisi tidak memungkinkan. Diajari di Batado marbisuk songot si Abraham. Unang gabe mateno songoni si Abraham. Alanunga di adong di BG di bereng si akasukun asing. Jangan takut, tunjukkan identitas. Nah paduahon ya kualitas di Baturuhon do. Manusia yang mau bekerja keras. Baido kamangdak aharoa modal tak. Aro kita roa membuat modal lepas junjok pengusaha senol lo sudi akap pengusaha. Ade. Besorong aharoa dilihat akan atoras stasiun tubuh roa mangarato. Sorong olu tulu pasang do abit di koper. Sah mar kapal laut. Toko foto aku warna kerinci do najolo kapal laut tu Kalimantan Baraton. Hah? Alay, buru hita di son mangolu, buto marusaha na dia. Ima ding berengot tadi salhut na, dang nagabe hita, gabe patuduhon hira raja, tudu raja te dihalak patak, soba marhula-hula ilik marburu, ate dungi manat mardongat tubuh, unak tabuan ni, molo di status kehidupan. Mulu raja na ditoba unang tabuan song raja hita di pangaratonon sosialisasi mahita na mardonganon ate unang tapadu wala raja di sorga be neng raja hita di son alana filosofi godang pataki botamu perjolo manobba siap jari-jari siap botohot betong doi siap jari neng buti saat buti neng mangarajai ama. Bila kamu filosofi tortor bataki, sobajo tong, William bato, duk soba, dung miti, dungi naing buti, mulai manerser, mulai mainan, lima ngarajai. Nah, tetaplah kita, molodongan di son nomor 2 nih beta hoita, asal ikut partisipasi di Kalimantan Baraton. Itu dah. Dan mungkin kita nomor sadar dah, sudah tanot tahun, nama ngarato deh kita, sadar dirilah kita, ya nggak mungkin nomor 1, nomor 2, nomor 3 jadilah di bagian struktural dia itulah kota tada do, ikut diri tasad diri, nama ngarato di tadi son, olah buih kita mangan keritu segala macam, buih kita beribadah, ya, songot pajoncong langgatan siap ram di di tanah pangaratuan kanan, ya syukur. Berbaur itu sosialisasi tuh kasukun asing betabotok negara Bhinneka Tunggal Ika do Indonesia. Iya disitulah pangatusion namar bisuk di pasahaton di Batamar hiti jami tahun. Dungi di dok dison ya lau dotong mangareap muse tusikem tong ngadong di si dia kapino pernah si pajongjong langgatan songoni do hita di tamar pino pari mahamu inna alai nga disuaton pengajarani nga disuaton adat Batak ina disuaton ni jadi ropi muse dak danakon marpino pari muse ido suanon na muse ali tetinggal ma sasi pilibigo nete na jolo paborata dana ola tulu bonang do marisi cicin na manang na bonang panalua pedilean sonare nga zaman Kristen dang songoni papurhato dana pe mangarato digijang ni dahan namatong ditangyakon munang ipapurhat do tulubonang nakinate nabirong nabotar do narara dangibe hapursen ha Kristeno be papurhat ma digijang ni sipanganon marhiti tangyang dana lo mangarato lo laho kuliah do mangalului karejo ainya tahapursai di Bata menang mungkin so siap Rahmon mangarato tong do dibuan di Batanai di Bata Jahoba
tong do ugamo nai dibuat do nanggabe medar di salguta alai do ning dohor dison ai sipata syarat hita nama baen ko buru batak manian hel parumai kun halak batak manian helaku bah dia bui jamas sonarion ikon halak batak ma hela ikon buru batak ma parumai daktar baebe tuan nami daktar baebe na jelas sada hapur siao itu to ikut sada hapur siao doda pengalaman dari pangaratuan aku molosa ngadang sada hapur siao minu pemaul mabiar dais namar miyaki di galasi sebuah ama namar parumai songoni dang bui rap samija rap mangan ala dak sada hapursian hita do ibahna ido nangirina dah ido nama sada di daerah pangaratoan ala mabiar sutung dais namar miyaki di galasi dipiringi namar miyak pebudong bedais sebuah ama hita nomor parumain marhela songoni ala umat tok kesenjangan status nama besongonom mahita jadi ahma jabar tenon namar peramedo namar hela songoni alani namar miak lokot di piring do di galason gabi subuh hita rap sami jarak mangan maka tekankan sada porsia luluida dot hita setabu hita tong bamolo dabuk do pihalak tionghoa sarupa namar lang namar miak sarupa do be kan tersongoni mah tabai persyaratan di parangulus siganu unang gabe anong gabe lam holak kita dia kena asing na patuluhon ning dona tadi bata ima ya toktong ma tatanapon tuaka sudut no poson unang pola tapasahat songon arta na olo buruk ay mul harta warisanon udang do wereng gawe merbadai dupi no parna banyak itu terjadi di dalam kehidupan alai marhite songon pola pemikiran siabramamo tinggal di hutan on lau mangarat tu ibana tukanan harta nahot persenilengi di suatu tuaka geleng na pinoparna di baen hatani di bata di suaton teringat filosofi kehidupan rendah hati ditanamkan tentang ya adat istiadat diajari teringat hatani di bata diajari namar tangiang diajari nama rede itu sebetulnya rekod unak terus tapi kiri harta warisan sampai 12 keturunan bah aidang jaminan ulu do marbadai alani harta warisan ima tabareng konteks kehidupan namasa di luar na asing itu bukan menjamin kesejahteraan kedamaian di dalam keluarga na perpudi dohon hata di bata ima ya tong mak paprohato dana sikola mangarato malui karejo dikicang di sipanganon marhite-hite namar tangyang unang beta baborhat songon sipilibi guna jului marhite tulu bonang ate marhite tangyang mak tababorhat dikicang di sipanganon asa tertanamkan taringot ugamo tayen no sak di pangraton di bana odo diajar tuhami dingot dana kido suguti dungi dibotok muse sosialisasi dungi tetap terbina kekompakan dalam keluarga marsyurupan nasida songo jari-jari ode marsiga jangat do dang dos lihat de bata pasu-pasui alai nagel lengon mangurupi songone mak nama ramarangken do di keluarga ahanon mangurupi anggina molo hurang di ekonomi ido dah marsi tugutuan nasida dungi ma marsi beta-betaan nasida marsyurupan tarida matuk kekompakani itu sebetulnya tujuan berita nauli hasadaoni tarida kedamaian itu marsyurupan nasida sisada roha sisada pikiran sisada pangulaon gabe keluarga sitiru mak songot si Abraham duksa di pangraton gabe keluarga sitiru di mana sesegi kerohanian terbangun dari segi pengajaran dari segi penanaman semuanya gabe saluran berkah mana nasida dangi ko mangalak kebe kita hidup salu berkah alai diberi keluarga situru do si Abraham do pangaratuan semua anaknya berhasil tapi tetap di parangulud dotong puda pangajarion teringa ugamongi di karejoi do
Totong dotong gabe bohal parangulun di ngulu ni dia kapinoparna. Amin martang yang mahita. Mau lihat Tuhan pinasahat rohanami ima taringot nang situruon keluarga na berbahagia, keluarga yang tahu mengucap syukur, keluarga ima naulo patur toru rohana olo mangudukon hata ni di bata persuruan ni di bata nak peso di boto dope tano naung di pasahat di bata Kanaan ale marhiti haudo koni jala olo do toktong ali Tuhan uduk tu di bata na pasahaton do mangulaun ugamu nasida marhiti pilihan situtungon dari do keberhasilan sahat di tano ima na dituju nasida luksa di tano dituju nasida ba di parbohali dua kapinoparna marhite-hite pangajarion marhite patik hukum Taurat ima pangajarion taring toktong unang lupa nasida pasatu pilihan toktong do diajar ho taring pamujian tu di bata tong do diajar hon di saluhut na teringot adat istiadat tua kapinopar ni si Abraham bersahat nasida di daerah pangaratuan Kanaan. Songani mahami daktar bayan ali Tuhan mangalan harta warisan tua kapinopar nami tua rinang ro ala idang gabi manotong harta narhut rosaliling dado ima kelekapan rohani dohot diboto ali Tuhan maduk muliate jala diboto mamake basa-basami jala diboto ali Tuhan basa-basami dipakai lahu mangarahut hasadaun hadameon sisa daroha sada pikiran sada pangulaon jupang ma di ngulu nami di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga di rumah tangga di tonga-tonga ni namar pemilih di tonga-tonga dia ka hami jolma di bagasa persora di ngulu siganu pari idoli Tuhan da kola mabegi hatami behami neng man li Tuhan gabi habaoran ni paso-paso mahami gabi sa kami gabi tiruan ali Tuhan gabi jamita na mangulu tu halak na asing dihadiron nami di tonga-tonga manang di dia behami maringanan manang di dia behami karejo manang di dia behami profesi nami li Tuhan gabe dapok ma akan ulin na denggan sitiron ni halak nasing siat tonga-tonga ni ngulu nami dot sian hadirion nami itu apalah dituju marhite turpuk jamitaon marhite anakmu Yesus Kristus martanya kami turupanmu amin. Ya mari dihita sian bukede bukuan BN HKBP pitu sada onom. Sayang
Maria totodopan di bata martangi mahita. Ali di bata manami na di banua kijang. Hodo haroran ni saluhut silon lehon na dinggan. Do nasa ulibasa na muli utus. Upasatami masian na lomi tu hami pelian nami tu ho. Sa jalo me kapiwap na utus di jolom. Pahasu may jala ramoti asahu parasia kami pelanon. Patibul harajamu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay maranami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silelomi tu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia magwarmo, sai Roma harajamu, sai saut malomo ni roham, di banua tonga osongon di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sisa madusa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, una kami tu itu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan di batama ho, di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala si maruhana midaho, di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorma damena tu todim. Amin. Dia mau manginang dak pola kita masih jalan no sahak mete.